Sakantikon rimchaksoa ia Garo teer formulaona. Anga da·alde kusi ong·a maina mijalangni na·simangna ending house on·gipa success ong·amo. Minggnisan anga on·aiachim. Uan minggnian second first-o kal·amo. Anga na·simangna da·o mesokatgen mijalangni ending house on·gipako. Mijalni date 06/07/2022. Anga na·simangna minggni mangmangkosan on·aiachimo. House-o maiko on·aha? House-o 9-ko on·ahamo. Aro ending-o anga 1-ko on·aha. Ia minggni mangmangko anga na·simangna on·amo. Ia minggni mangmangko anga ending house na·simangna on·a. First-ora kal·jok 90, second-ora kal·a 13. Da·ode ia minggni angni on·gipan first-o kal·aha house-ko aro ia ending on·a anga sako, second-o kal·a house. Ian dake na·simangna minggni mangmang on·aon success ong·atna gita man·amo. Anga na·simangna direct number-ko on·na gita man·achim. Da·o anga na·simangna agananggen. Dake ong·amo. House-ko man·jok anga 9. Aro iachi ian dake man·amo. 10-ko man·a. Uni gimin anga 0-ko ra·gija na·simangna 1-kosa on·atamo. 1-ko on·ata. Ia 0-ko on·atgenchim ong·ode, ia 0-ko on·atgenchim ong·ode, direct na·simang kal·na gita, na·simangna mesokatna gita man·genchim anga 0-ko den·emingna 1-kosa on·atamo. Iachi minggni ong·emingna bang·gija man·dikaha. Ian dake man·a, da·ode ian dakesa angle dake kal·ataijokmo, direct 90 kal·ata. Na·simang ia video-ko nie ra·bo, na·simangna guarantee on·enga. Na·simang antio changgni ba changgittamde na·simang man·telaigen ia video-ko nie ra·bo. Aro ia video-ko na·simang saksakgipana share ka·bo, jedakode jemangan teer number-rangko kal·engachim uamang altuae ra·na man·a gitamo. Anga da·alni house ending-ko na·simang on·atgen. 07, 07, 2, 022. Da·al anga na·simangna bang·gija on·ataigenmo. Hit number-koba anga bang·gija on·ataigen aro ending house-koba minggnisan na·simangna on·ataigen. Na·simang ra·e nibo, maina na·simang ra·jaenga, ra·genchim ong·ode na·simang man·genchimmo. Da·ode anga skanggipa house-ko on·atenga. House-o na·simangna 6-ko on·atengani. 6 mingsa mangmangko on·atenga. Aro ending-ko on·atenga. 9, 1. Ending-o na·simangna minggni on·atengamo. Indiba house-ode na·simangna 6-ko on·atenga. Na·simang ia minggittamko ulta pulta dake ra·na gita man·gen. Ong·ja ong·ode na·simang mingsa mangmangkoba na·simang ra·bo. 500-ni ra·atbomo. Rim·gobatbo 6 house. Ra·e nibomo, anga guarantee on·enga. 6 house na·simang ra·e nichimotbomo, kal·naba donga. Da·ode anga hit number bang·gija na·simangna minggni mingttam on·atgen. Hit number-de bang·gija dingtangskagen. Angni house ending on·gipa mingmo. Da·ode 1-niko on·skaenga anga. 15, 81. Na·simangna bang·gija on·ataigenmo aro 69 minggittamkosan on·atengane. Minggittamko on·atenga, na·simang iako ulta pulta dake ra·bomo, mingdoksan nangaigen. Bang·e on·oba ra·na gita man·dika aro jaja uni gimin hit number aro house ending-ko bang·e on·genchim ong·ode jajaramo, mitamrang on·a, mingbri, mingbonga dake ending house-rangko on·enga aro hit number-rangko mingdok, mingsni dake on·enga. Ian dake on·genchim ong·ode tangkarang bang·e nanga aro ra·na gita jajaramo. Ian dake bang·gija on·ode ra·na gita altuae man·a. Da·ode na·simang ia minggittamko ra·na gita man·gen. Anga bang·gija gutirangkosan na·simang on·atenga. Ia minggittamko na·simang ulta pulta dake ra·e nibomo.